A čo povedala spievanka? A Jaško. Obyt by tatáko mi nedal. Nedal si Zahrajko pyžamko? Áno. A spievanka čo povedala? Obyt by tatáko a Jajko, Janka, Obíka by tatáko. Áno. Obíka. Juj, obliekla, áno. Juj. A kde si dneska bola? Čo si mala v školke? Davček. Darček si dostala? A čo si robila v školke? Má jaja, má keke, davček a Buda. Zabudla v skrinke darček jaja? A Áno. A si robila party? pajky. Party robila Barborka? Áno. A ste tancovali? Áno. Pitetka bola A aká pesnička? taká. Kolke. A čo ste si spievali? Ježi. Čo ste si spievali? Po- Ide. Ide láti. Ide. Tak. Poďte deti. Poďte a tátik. Ide tátik. Ide tak. Poďte deti. Poďte a tátik. Pôjdeme my. Podu. Kúpime si. Kokoladu. Ide láti. Ide. Vlak. Pláva kačka. Kačka tvoja tehoto teši hači teje iskice apky tam ore tečky posty tam píše kače tepik tapi oda dačka hiku lapi ukanasa kasavec ova kačku na tanec píše kače tapi oda dačka hiku lapi ukanasa kasavec ova kačku na tanec. Krásne. Prší, len sa leje. Mačička sa z okna smeje. Nesmej sa, mačička, buď smokne bundička. Milá má, Tu sama, ita saya, ita ma. a povedz dobrú noc. Pusudal. O, pusinku? Áno, pusinku. I výšku, áno. Na nos. Áno. Auta. Na ústa? A na ličko? Ečko. A na bradu? A na čelo? Ečko. Ahoj. Pošli pusinku ešte, Barborka. Tu pošli ku nám. Fú. Ahojte. Ahojte. Dobrú noc. Noc. No povedz dobrú noc. Bubu noc. Ideme spinkať. Babetko malé ide spinkať. Mamkine babetko. Kuk. Oj. A už babetko s balónikom spinka.